dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, da ibasa ti Proverbio 15, versikulo 1. No napakumbaba ti sungbat, sabsuban na ti pungtot. Ngam no nagubsa, ad-adda arubruban na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mabisin akon. Adda ka laang dito'y balay. Ngam saan ka pa'y anak kaluto? Buwisit. Hoy, mister! Ore addak lang dito'y balay, taado ti naramid ko. Naglinis, nagaw-awer, naglaba. Ita, agluto akmanan. Apay nga agreklamo ka? Darasam kumamat ti agunggunay, tapara balay ka laang. Naglain kan si Kadjo? Asawa nak, sa anak at agabo. Imbagak ay atagabo ka. Saan ka nga ron asumanaw No nabannog ka, kasta akmat. Ay, buwisit ti kastoy abiyag. Awan pa'y ganas. Hoy, no awan ganas mo, karkaro pa'y kanyak. Apay ti kunam, ganganasag ti makidindan na itikasken ka na ungat. Ay na, panawan ka man langan. Apay ka di manin anaariwawa damami ken dadim itay apok. Kanayon matakas jay, Lola. Kuna ni Daddy ang mabisin. Apay kano asana nakaluto ni Mami. Apay ngamin, asaan pa'y anak kaluto? Kuna namat ang naglaba kan naglinis. Sa nagawir ka no, Lola. Ay, narigat mo't ka ti trabaho ti agyan iti balay. Mabannog mo't ati agtagi balay. Di ibaga na kumakan ni Daddy, Lola. Ay, no daddo mga men. Saan nga mo ni Mamim ti agpakumbaba? Ibagayo kan kwa na Lola. Ala, ti ibagak numapanak di tabalayaw. Apay akanayon dang agsinnong bat, Lola. Kasta kayo kadimot ka ni Lolo? Ay, saan apok? Saan kami nga agap-apa kan ni Lulaw? Nakaumayak, tama di ti mangmangag ti anak yaw. Akanayon kayo nga agsubang nga agasawa. Saan asyak ti bilinan nyo, nanang? Diyan nalaing amanugang nyo, ti bagbagan nyo. Saan ka di akasta, anak ko? No nakaungo ti asawa ma, saan mo ngamin arubruban? Sa anak asanta, tapno jaklatan agtagtagari, uray na sakit ti panagsasauna, nang. Ay, day takot ti madikot ka, anak ko. No kumabaybay amlatan, di awan ko matirire. Naglalayngan na day jay at tao. No jakit din sumungbat, no pasaktan na tirik na. Ay, kasta ka di ilatan. No agungat, song batamot, iti ungat. Rumbang laang, nang. Anya ti kayat nasawan, agkatawa ak no agungat. Nagkapukan samat di tabanger bakit? Huwag lakay. Pinadas ko abinagbagaan ti anak ta. Ngam natangkan ti ulo na. Anyaya launa iti kanayon da pagapaan. Oray basit labanag pagapaan dadagos. Kas dalaog beng. Di dala agbain iti karuba. Ay hamas da awak man kadakwada. Siyak pa'y katimabain iti araramidan da. Uray siyak, mababainak mat. Ala, padasa makasao ti manugang ta. Bareng iso ti makaawat. Jay tulatan anak ta ti kasaok. Mabainak matiti manugang ta. Ang mga no ibagana nga isaksakit ta ti anak ta. Ay, sabagay. Ang mga no sabali ti panagawat na. Agpadadan sa matasan ang makaawawat. Ay, una yan. Apay asaan ahus to ti panakaplansya to'y pulok. Sumanangit ti ubing, taggurgurigor. Jak nairapin tapay salsala mati kayat na. Kanayon lang ang darason mo. Napambanog ka mang isalsala iti ubing kunak. Sige mamati agawer iti agurigor nga ubing. Na, tibakbakatan tagsangit. Pati pagbadok amapan iti opisina, di mo pa'y maasikaso mat, sinalbag kiti. Sige ti agawer! Agdalos! Aglabakan agluto! Adu asaom, trabaho ti babae dayta. Inasawa nak nga rod tapno alilaam. Just kikit di. Ay na, di ta ka manlangan. Siya kung timapan agplansya.
Kapilitan tasaan mataplinan siya ni mamim iti husto ti pulok. Kasano, katsangit mo't asangit ni baby iti kalman. Saan arasunday ta? No amuna ti araramiden na? Apay no ni mami ti agtrabaho. Tada kayo mo't ti agtagibalay, daddy. Apay, siyak aya tinagpandiling. Tapno siyak ti agtagibalay. Saan kayo amaawatan, daddy? Apay ti pandiling. Ay na, pumanaw ka man laangan dito'y. Ta saan ka amakaaw-awat akas ka ni mamim. Sino nga takada kayo kan ni mami? Ti saan amakaaw-awat? Agpada kayo samat? Enton kwan, agsinsinungbat kayo. Ni mamim ti saan amakaaw-awat. Saan mo atultuladen? Uray da kayo mat, daddy. Naglaing kayo nga agungat. Bigat, agar ariwawa manan di ta balay dalaya. Ay, gubat man nga anya pa'y ngay. Eh, anya nga tamanan ay ati pagsinsin nung batan da nga agasawa. Nagpadaan da nga ure basit lang nga bana kag sinong batdan. Uray kumamat, no ilimad da iti karuba ti panagapada. Ipangagdamat, di dala mabain. Nagpadaan da nga rod, di da mo ti agbain. Uray agungat kuma ti maysa, no agpasinsya ti maysa. Saan amarubruban? Saan mo't? No kasano tingiwa tinangirugay. Ay, rubroban mo't ti maysa. Iso aday ta. Ad-adan nga agpinudot da. Ay awan lat amok anasaya at apagbanagan. Tikas jay nga aramid da. Imbag ta nakita ka dito'y dalan, basang. Anya launay ayat ti pagapapaan damami kan dadim. Saan ko nga ammo, nana? Damagan niyo ako ni mami. Wino ni daddy. Ay, makarengreng dano daduma. Imbag ta saan atumayab dagiti plato kas kada kaldero no kas di nga agapada. Chinelas tinakitak at mayab, nana. Kasino tinangibarsak ngay, basang? Sumana umat nga agsapsapol ni daddy iti chinelas. Imbarsak ni mami. Mayat adamag, nakakatkatawa. Saan mo't nakakatkatawa, nana? Mabutbut ang agtupay no kasjay nga agapada. Kastoy ti aramiden ta, basang. Bareng agbaliw da adwa. Ay na, makakatawa ak man iti imbaga ni Fe nga aramid dalay akan manang. Anya ka di dayjay. Pati kano alikaman dakat agtatayab, pati tsinelas. Ay, unay matlang arudan. Siyak pa'y timabain iti kasta nga aramid da. Apay kumasi ka ti mabain nga manang, saan mo't asi ka ti akin aramid? Awan nga ta pagbaliwan dagiti dua. Adda na panunot ko, bareng makatulong. Anda ka di dayta na panunot mo. Ay, amum ka di akanayon ko ida abagbagaan. Ngam awan latamat. Ay na, no di da pa'y laagbaliw iti aramidak. Hay, jak amon asawan. Nakita ka nagsarita kayo kan ni Josie di tadalan. Anya ka di ti imbaga na. Nasao ka no ti aputa, anagapa manen dagiti dadakkel na. Timayab ka no dagiti alikamon da. Ay nalabasan day ta nga aramid da. Ay inak man ida pagungtan. Ada ka no amo ni Jose apamuspusan. Bareng agbaliw dagijay nga agasawa. Ha, anya ka no dayjay. Di namot imbaga kanyak. Ay, na yan. Namin ano tamot abinagbagaan ti anak ta. Ngamawan mutlat ta ti pagbaliwan da. Nuna nga to ti purwa ti may sa tao. Saan na maisuraw? Kasta ti anak ta. Agpadada nga gasawa. Awan ti agpakumbaba. Naawatam di imbagak, Fe. No agapadamanan, pumanaw ka.
Umay ka ijay balay, ta ilamang ka. Ha? Apay nga ilamang na, nana. Ibagak kadamamim apim manaw ka, ta kinabutang mo ida. Agsublikan to laeng no saandan nga agapa. Agyanak pa'y lang ijay balayo? Wen basang, bayam nga agdanag da iti kaawan mo. Ibagak tumatan apim manaw ka. Tanaumakan iti kaaapada. Mayat nga taday ta nga aramidak, nana? Daytoy laeng ti amok apamuspusan. Bareng makaamiris da iti madi agalad da. Sige, nana. No aga pa dapay, pumanawak mat. Umayak ijay balayo. Wen basang, kitaan ta no epektibo tinapanunot ko. Anya ka diturasan? Isasangpet pa'y ti mangup opisina ti kastoy nga oras nga isasangpet mo? Makauma tingiwat mo. Nakibandingat ka dagiti katrabahwak, ta makauma ka. Imbagpaykan ka, tada oras mo nga ag-happy-happy. Siyak ngay, kakaasiak ditoy. Diyak pa'y makaaliwaksay gapoy ti putot mo. Aglablabas kan! Anay ko, ayop ka! Babawi ko na nagkasawakan ka. Pumanaw ka man langan! Apay papanawnak. Bukod ko abalay daytoy. Sikati pumanaw no kayat mo. Tamang isang petak iti babae ang naulimak. Buwisit ka! Kanayon kayo latan nga apa. Sige, syaklangan ti pumanaw. Naumak iti kanayon nyo panagapa. Ne, Kayon, ito na yun ti agapa. Leia, surutan di anak mo no napanan na. Makasursurot! Napansiguro ay balay dananang. Day tangamin ugalim kat! Anyamat ti panagkunam dita ugalim. Mayat ka di? Parikot ka iti biyag ko! At dapay kanyak nga agparikotak gapukan ka. Nagbalinak agbalod dito'y balay! Nana, umayak man dito balayo. Umunag ka basang. Imbagam ka di, adito iti papanam. Saan, nana? Nakita kasi nipat ni daddy ni mami. So, pimanaw ako na talaga. Ay, una yan. Mala, agyan ka pa'y dito'y balay. Saan ka ngagpakpakita kadakwada? Nana, apay akas jayda. Kanayon da nga agapa. Kas jay ti mapasamak, no awan kadakwada ti agpakumbaba. Diyak kayat ti kanayon da panagapa, nana. Asino nga iti mayat iti kanayon ariri basang. Bareng ano iti ipapanaw mo, makaamiris da. Kasano ko ma, nana? Siyak ti makaam mo. Bareng mayat tinapanunot ko apamuspusan. Imay ka din ni Fe dito'y tatang. Nay, itaman pa'y asapulam dito iti anak mo. Kaano api manaw? Pimanaw idi rabii. Idi nagapa kami ka ni Jo. Anya? Pati rabi aga pa kayaw. Ita, pinanawan na kayo kat nga ron ti anak yaw. Kasanaw, no ada napasamak kan kwa na. Madanhaganak nga rudtang. Sigot kat saan matapuman panaw no agapa kami. Nauma siguro Gapo iti kanayon do apanagap-apa. Napananangarudan ti anak ko. Tulungan dak man namang sapol kan kwa na tatang. Anak kaw, apay ngamin no agbalbaliw kayawn. Pati anak yaw, may ramraman. Imbag pa di agkabalay nga aso kan pusa, tasaan da nga agapa. Ni tatang mat. Saan kit dain? Ngamda kayaw, nabayag kayo nga agdanden na. Ngam kanayon kayaw nga agapa. Awan ka di pa'y ti anak yo, Leia. Awan pa'y nga ron. Nakita mo ka di? Idi nakita, dinamag ko no apay nga agtartaray. Kunana anauma ka nun, iti kanayon nyo apanagapa. Sumangpet to ka nun, no agbaliw kayo. Napananangatan. Ang mga numay sagmak ti anak ko. Apay, no pagsaritaan nyo ngamin, no anya ti saan nyo apagkinkin na awatan. Kaya't yo ka di nga agtalaw ti anak yo? No ngay may isang ma.
Ubing pa'y unay ti anak mi nga agtalaw. Ubing pailaeng, ngamadlaw na nga awan ti panagayat yu iti tunggal maysa. Nadismaya siguro gapo iti aramid yu. Imbaga na kanyak nga agsublilaeng no agbaliw kayo. Kasano no may sagmak ti anak ta? Ubing pa'y unay ang nagtalaw. Nagbutang siguro, edi sinipat ka. Pakawanan na ka. Jakton ulitan. Uray siyak matlakay. Agbaliwak matiti kinalaing ko ang agniwat. Agbaliwtan, bakat. Tapno saan ta ang mapukaw ti anak ta. Agsubli ka no makita na ang agbalbaliwtan. Liklikan, tinagubsang asarita, tamakapasakit, itirik na. Papagayam, ditan, tinagibusan, timay sapay, apakasaritaan, anay tampok, diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Bagley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biang. Nainbag nga oras yu amin papagayam, da ibasa ti Proverbio 15, versikulo 1. No napakumbaba ti sungbat, sabsuban na ti pungtot. Ngam no nagubsang, ad-adda arubruban na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Mabisin akon. Adda ka laang dito'y balay. Ngam saan ka pa'y anak kaloto? Buwisit. Hoy, mister! Uray addak lang dito'y balay, taado ti naramid ko. Naglinis, nagaw-awer, naglaba. Ita, agluto akmanan. Apay nga agreklamo ka? Darasam kumamat ti agunggunay, tapara balay ka laang. Naglain kan si Kadjo? Asawa nak, sa anak at agabo. Imbagak ay atagabo ka. Saan ka nga ron asumanaw No nabannog ka, kasta akmat. Ay, buwisit ti kastoy abiyag. Awan pa'y ganas. Hoy, no awan ganas mo, karkaro pa'y kanyak. Apay ti kunam, ganganasag ti makidindan na itikasken ka na ungat. Ay na, panawan ka man langan. Apay ka di manin anaariwa wadamami kan dadim itay apok. Kanayon matakas jay, Lola. Kuna ni Daddy ang mabisin. Apay kano asana nakaluto ni Mami. Apay ngamin, asaan pa'y anak kalutaw? Kuna namat ang naglaba kan naglinis. Sa nagawir ka no, Lola. Ay, narigat mo't ka ti trabaho ti agyan iti balay. Mabannog mo't ati agtagi balay. Di ibaga na kumakan ni Daddy, Lola. Ay, no daddo mga men. Saan nga mo ni Mamim ti agpakumbaba? Ibagayo kan kwa na Lola. Ala, ti ibagak numapanak di tabalayaw. Apay akanayon dang agsinnong bat, Lola. Kasta kayo kadimot ka ni Lolo? Ay, saan apok? Saan kami nga agap-apa kan ni Lulaw? Nakaumayak, tama di ti mangmangag ti anak yaw. Akanayon kayo nga agsubang nga agasawa. Sana siyak tibilinan nyo, nanang. Diyan nalaing amanugang nyo, tibagbagan nyo. Saan ka di akasta, anak ko? No nakaungo ti asawa ma, saan mo ngamin arubruban? Sa anak asanta, tapno jaklatan agtagtagari, uray na sakit ti panagsasauna, nang. Ay, day takot ti madikot ka, anak ko. No kumabaybay amlatan, di awan ko matirire. Naglalayngan na day jay at tao. No jakit din sumungbat, no pasaktan na tirik na. Ay, kasta ka di ilatan. No agungat, song batamot, iti ungat. Rumbang laang, nang. Anya ti kayat nasawan,
agkatawa ak no agungat. Nagkapukan samat di tabanger bakit? Huwag lakay. Pinadas ko abinagbagaan ti anak ta. Ngam natangkan ti ulo na. Anya ayalaw na iti kanayon da pagapaan. Oray basit labanag pagapaan dadagos. Kas dalaog beng. Di dala agbain iti karuba. Ay hamas da awak man kadakwada. Siyak pa'y katimabain iti araramiden da. Uray siyak, mababain akmat. Ala, padasa makasao ti manugang ta. Bareng iso ti makaawat. Jay tulatan anak ta ti kasaok. Mabainak matiti manugang ta. Ang mga no ibagana nga isaksakit ta ti anak ta. Ay, sabagay. Ang mga no sabali ti panagawat na. Agpadadan sa matasan ang makaawawat. Ay, una yan. Apay asaan ahos to ti panakaplansya to'y pulok. Sumanangit ti ubing, taggurgurigor. Jak nairapin tapay salsala matikayat na. Kanayon lang ang darason mo. Napambanog ka mang isalsala iti ubing kunak. Sige mamati agawer iti agurigor nga ubing. Na, tibak-bakatan tagsangit. Pati pagbadok amapan iti opisina, di mo pa'y maasikaso mat, sinalbag kiti. Sige ti agawer! Agdalos! Aglabakan agluto! Adu asaom, trabaho ti babae dayta. Inasawa nga rod tapno alilaam. Just kikit di. Ay na, di ta ka manlangan. Siya kung timapan agplansya. Amo yung matgayam dagplancha, Daddy. Kapilitan tasaan mat at plinansya ni mamim iti husto ti pulok. Kasano, katsangit mo't asangit ni baby iti kalman. Saan arason dayta, no amuna ti araramiden na? Apay no ni mami ti agtrabaho. Tada kayong matiagtagibalay, Daddy. Apay, siyak ay tinagpandiling, tapno siyak ti agtagibalay. Saan kayo amaawatan, Daddy? Apay ti pandiling. Ay na, pumanaw ka man laangan dito'y, tasaan ka amakaaw-awat akas ka ni mamim. Asino nga takada kayo kan ni mami? Ti saan ang makaaw-awat? Agpada kayo samat? Inton kwan, agsinsinungbat kayo. Ni mamim ti saan ang makaaw-awat, saan mo atultuladen. Uray da kayo mat, Daddy. Naglaing kayo nga agungat. Bibigat, agar ariwawa manan di balay dalaya. Ay, gubat man nga anya pa'y ngay. Eh, anya nga tamanan ay ati pagsinsinong batan da nga agasawa. Nagpadaan da nga uray basit lang nga banag ag sinong batdan. Uray kumamat, no ilimad da iti karuba ti panagapada. Ipangagdamat, di dala mabain. Nagpadaan da nga rod, di da mo ti agbain. Uray agungat kumat ti maysa, no agpasinsya ti maysa. Saan ang marubruban? Saan mo't? No kasano tingiwa tinangirugay. Ay, rubroban mo't ti maysa. Iso aday ta. Ad-adan nga agpinudot da. Ay awan lat amok anasaya at apagbanagan. Tikas jay nga aramid da. Imbag ta nakita ka dito'y dalan, basang. Anya launay ayat ti pagapapaan da mami kan dadim. Saan ko nga ammo, Nana? Damagan niyo ako ni Mami, wenno ni Daddy. Ay, makarengreng da no daduma. Imbag tasan at tumayab dagiti plato kas kada kaldero no kas jay nga agapa da. Chinelas tinakitak at mayab, Nana. Kasino tinangibarsak ngay, basang? Sumana umat nga agsapsapol ni Daddy iti chinelas. Imbarsak ni Mami. Mayat adamag, nakakatkatawa. Saan mo't nakakatkatawa, Nana? Mabutbut ang aktupay no kasjay nga agapa da. Kastoy ti aramiden ta, basang. Bareng agbaliw da adwa.
Ay na, makakatawa ak man iti imbaga ni Fe nga aramid dalay akan Diyo manang. Anya ka di dayjay. Pati kano alikaman dakat agtatayab, pati tsinelas. Unay matlang arudan. Siyak pa'y timabain iti kasta nga aramid da. Apay kumasi ka timabain nga manang, saan mat asi ka ti akin aramid? Awan nga ta pagbaliwan dagiti dua. Adda na panunot ko, bareng makatulong. Anya ka di dayta na panunot mo. Ay, amum ka di akanayon ko ida abagbagaan. Ngam awan latamat. Ay na, no di da pa'y laagbaliw iti aramidak. Hay, jak amon asawan. Nakita ka nagsarita kayo kan ni Josie di tadalan. Anya ka di ti imbaga na. Nasao ka no ti aputa. Anagapa manen dagiti dadakkel na. Timayab ka no dagiti alikamon da. Ay, nalabasan day ta nga aramid da. Ay, inak man ida pagungtan. Ada ka no amo ni Jose apamuspusan. Bareng agbaliw dagijay nga agasawa. Ha? Anya ka no dayjay? Di namot imbaga kanyak. Ay, na yan. Namin ano tamot abinagbagaan ti anak ta. Ngamawan mutlat ta ti pagbaliwan da. No na nga to ti purwa ti may sa tao. Sana may suraw. Kasta ti anak ta. Agpadada nga agasawa. Awan ti agpakumbaba. Naawatam di imbagak, Fe. No agapadamanan, pumanaw ka. Umay ka ijay balay, ta ilamang ka. Apay nga ilamang na, nana. Win ibagak ka damamim apimanaw ka, ta kinabutang mo ida. Agsublikan to laang no saandan nga agapa. Agyanak pa'y lang ijay balayo? Win basang, bayam nga agdanag da iti kaawan mo. Ibagak tumatan apimanaw ka. Tanaumakan iti kaaapada. Mayat nga taday ta nga aramidak, nana. Daytoy laang ti amok apamuspusan. Bareng makaamiris da iti madi aganad da. Sige, nana. No aga pa dapay, pumanawak mat. Umayak ijabalayo. Win basang, kitaan tan no epektibo tinapanunot ko. Anya ka diturasan? Isasangpet pa'y ti mangup opisina ti kastoy nga oras nga isasangpet mo? Makauma tingiwat mo. Nakibandingat ka dagiti katrabahwak, ta makauma ka. Imbag pa'y kan ka, tada oras mo nga ag-happy-happy. Siyak ngay, kakaasiak ditoy. Diyak pa'y makaaliwaksay gapoy ti putot mo. Aglablabas kan! Anay ko, ayop ka! Babawi ko na nagkasawakan ka. Pumanaw ka man langan! Apay papanawon nak. Bukod ko abalay daytoy. Sikati pumanaw no kayat mo. Tamang isang petak iti babae ang naulimak. Buwisit ka! Kanayon kayo latan nga apa. Sige, syaklangan ti pumanaw. Naumak iti kanayon nyo panagapa. Ne, Kayon, ito na yun ti agapa. Leia, surutan di anak mo no napanan na. Makasursurot! Napan siguro ay balay dananang. Day tangamin ugalim kat! Anyamat ti panagkunam dita ugalim. Mayat ka di? Parikot ka iti biyag ko! At dapay kanyak nga agparikotak gapukan ka. Nagbalinak abalod dito'y balay! Nana, umayak man dito balayo. Umunag ka basang. Imbagam ka di, adito iti papanam. Saan, nana? Nakita kasi nipat ni daddy ni mami. So, apimanaw ako na talaga. Ay, una yan. Mala, agyan ka pa'y dito'y balay. Saan ka ngagpakpakita kadakwada? Nana, apay akas jayda. Kanayon da nga agapa. Kas jay ti mapasamak, no awan kadakwada ti agpakumbaba. Diyak kayat ti kanayon da panagapa, nana. Asino nga iti mayat iti kanayon ariri basang. Bareng ano iti ipapanaw mo, makaamiris da.
Kasano ko ma, nana? Siyak ti makaam mo. Bareng mayat tinapanunot ko a pamuspusan. Imay ka din ni Fed ito, tatang. Nay, itaman pa'y asapulam dito iti anak mo. Kaano api manaw? Pimanaw idi rabi Idi nagapa kami ka ni Jo. Anya? Pati rabi agapa kayaw. Ita, pinanawan na kayo kat nga ron ti anak yaw. Kasanaw, no ada napasama kan kwa na. Madanhaganak nga rudtang. Sigot kat saan matapuman panaw no agapa kami. Nauma siguro Gapo iti kanayon no apanagap-apa. Napananangarudan ti anak ko. Tulungan dak man namang sapol kan kwa na tatang. Anak kaw, apay ngamin no agbalbaliw kayawn. Pati anak yaw, may ramraman. Imbag pa di agkabalay nga aso kan pusa, tasan da nga agapa. Ni tatang mat. Saan kit din? Ngamda kayaw, nabayag kayo nga agdanden na. Ngam kanayon kayaw nga agapa. Awan ka di pa'y ti anak yo, Leia. Awan pa'y nga ron. Nakita mo ka di? Idi nakitak, dinamag ko no apay nga agtartaray. Kunana anauma ka nun, iti kanayon nyo apanagapa. Sumangpet to ka nun, no agbaliw kayo. Napananangatan. Ang mga numay sagmak ti anak ko. Apay, no pagsaritaan nyo ngamin, no anya ti saan nyo apagkinkin na awatan. Kaya't yo ka di nga agtalaw ti anak yo? No ngay may isagma. Ubing pa'y unay ti anak mi nga agtalaw. Ubing pa'y laeng, ngamadlaw na nga awan ti panagayat yo iti tunggal maysa. Nadismaya siguro gapo iti aramid yo. Imbaga na kanyak nga agsubli laeng no agbaliw kayo. Kasano no may sagmak ti anak ta? Ubing pa'y unay ang nagtalaw. Nagbutang siguro, edi sinipat ka. Pakawanan na ka. Jakton ulitan. Uray siyak matlakay. Agbaliwak mat iti kinalaing ko ang agniwat. Agbaliwtan, bakat. Tapno saan ta ang mapukaw ti anak ta. Agsubli ka no makita na ang agbalbaliwtan. Liklikan, tinagubsang asarita, tamakapasakit itirik na. Papagayam, ditan, tinagibusan, timay sapay, apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Bagley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 3. Ti panagaramid iti umno kan nalintag, kat adda apakaayaywan ni Yahweh, ngam iti daton. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Ni Edgar ngay nanang, Sana nagpakadakan ka aya anak ko. amuyo mat akaririing ko laang nanang. Nasa paanapan iji garden, agsibog ka numat. Naa, amu na Domingo ita. Aldaw ti apo ita nanang. Ay, muna mat siguro, anak ko. Apay nga rud anapan pay laang ijay. Kaslasaan nga agpampanunot day dya tao. Kasano numala daw tayo. Nakababain mat Agawid to matlaang dayjay. Ala, ingka kaagdigusan. Ay nananang, uray masapa ti panagdigos ko. Numala daw nga agawid day dya nga Edgar. Mala daw tayo matlaang. Amo ni Edgar, ti aramidan na anak ko.
Imposible mat amalipatan na a Domingo ita. Sa dino tinaggapuam si ka, Edgar? Sinibugak dagiti nateng amulak bakit? Saan nga imbaga ninanang ken kaya? Amom a Domingo ita. Nasapa pa mo? Kasuron ko man ti kasta nga aramid mo. Iso nga rod na nasapa ka nagsibog tapno saan tayo amala daw. Kat, anya pa'y laang ti aramidem nga eh. Apay adi ka pa'y lagdigos. No kasangsangpet ko laeng. Ay na, talaga nga agburak ti daraken ka. Makimisa ka kunam ng bigbigat nga agong unget ka bakit? Agawa amkit di ti agdigos. Jak kayat ti maladaw kunakmanen. Alawanin. Agdigo sa kaun. Agkalma ka nga rudan bakit? Agasem manday ta anak kaw. Ninanang mat. Nakitak ti kwarta nga inkargam iti day ta asobray anak kaw. Kasla saan kayo mat anay ruam nanang. Dinumingaw mat akastoy ti aramidak. Dakkel ti ganan siyak iti negosyok nanang. Di kay madanagan ta saan ama ibus ti kwartak. Sa bagay, saan mo't ket di adakas ti mangtad, no adalaki iday. Ay una, masapul nga aramidak daytoy. Tapno dakdakkel tupay ti maawat ko a bendisyon nanang. Anya, Awanan ti adu asao. Sumurot kayo kanyak. Ta iti sango manen ti pagtugawan tayo. Hello? Siya day ti madam, di ka chat mo a buyer. Monica? Siya karod madam. Imawagak ta kayat ko amaamuan, no kompleto matlaang ti order nga insend ko kada kayo. Ay, Juan, kompleto. Kaano nga rod nga ipawityo, madam? Payment first isend mo ti bayad mo kanyak, sakbay nga ipawit ko. Sige, isend yung nga rodan ti account nyo, ta isend ko matan ti bayad ko, madam. Isend ko iti messenger mo, agraman invoice. Okay, madam. Pakiuray nga rod, ta isend ko matlaang ti bayad ko itangaal daw. Okay, urayak ti isend mo. Nakasaritam ka di batlaang ti supplier mo, Monica anak. Wan tatang, Kahit kumusta nga ay. panagkunak, mapagtal ka na di a supplier, tatang. Sapay la kumaa, tas anda ka alukwan. Wan nga ron tatang, na-trauma akon iti sigod a supplier ko. Narigat nga agpaisaw, nurupat kwarta ti supplier. Dayta nga ron tatang. Sapay, nagrigat ti makiap-apa kadakwada. Nang runa, no di da aklunan ti biddut da. Pudno launay, tatang. Kahit kano nga ipawit na ti order mo a prutas kanatang. Inton bigat tatang, naisend ko matan ti bayad ko kankwana. Sigurado ka day nga ipawit na. Wan tatang, saan mat siguro ang maaramid ni Madam Gretchen ti mangloko kanya. Nay, kurang matikilo dagiti inripak mo, Gretchen, anak kaw. Ninanang mat. Ay, kita mo, kurang tikilo na Talaga akasta, nanang. Ay, sabali mo tinaisurat a kilo iti resibo. Di man ngamin pakibiyangan dagita, nanang. Ay, ang mga agreklamo dagiti customer mo. Sapay nanginamot nga raw da. Uray kagudwa, wano may 1 kilo ti kurang. Numaornong, dakal maten Tangiwat yuman, nanang. Ay, saan anasaya at asa sa uram dagiti customer mo, anak kaw. Tasuman na kayo pay lang. Umay kayo ditoy. Taday to'y ti iripakyo. Di yu pakibiyangan dagiti nalpas kon anay ripak. Adya ti aramidam dito paradaan, Gretchen. Ni Tata Luis mat. Siyempre, ipawit ko man ti order da kanyak Order? Ipawit ko tinatangkan prutas nga order ti buyer ko, tata. Iso dagita nakakarto na makitkita yo. Nay, nagadown. Ay, wana. Order na amin dagita, tata. Ay, naimbag ka pa'y. Ano ti buyer mo? Ay, talaga akasta no nabindisyonan ti may sa atao. Talaga nag-aasat ka no negosyo ti saritaan.
linyam ti ag negosyo Ay, adan ti driver tata. Ituloy tayo tumanan ti agistorya no sa anak kon abisi. Si Mangpat magaya man tinatangkan prutas nga order mo. Wan tatang, makapadismayamot. Apay mal. Wan ata kurang mo ti kilo na. Kasano ako rang? Kas kumaiti da ito'y anatang tatang. Kitaan nyo man, numano a kilo laang dayta. Ikumparayo iti binayadak. Kita man. Dayta ne, di mo't kurang ti kilo na tatang. Sapay mano apakmat daytoy. Aywan, kurang nga agpaisaw. Binayadak ti husto a presyo. Ngam kurang kit din ti kilo timpaw it ni Madam Gretchen kanyak. Kuntakam ti supplier mo Kwintaam, numano a kilo ti kurang, tay bagam kan kuana. Ibagam nga isubli na ti sobra iti bayan mo. Kastanto at talaga ti aramidak tatang. Sayang mo't no baybay aklaang. Katuan si kamat ti malugay, no agul uli magka. Hello, anya ti masapul mo? Nabasam ka di ti chat ko kan ka, madam. Ada send ko iti messenger mo. Anya dayjay aya? Kurang ti kilo tinatangkan prutas nga impawit mo kanyak. Balor ti 5,000 ti kurang. Ne, kasano napasamak dayta? Pakikita yung tulaangan, madam. Nagbayad ak iti husto. Kastoy matan timpaw ityo kanyak. Ay, busy ak ita. Ano usam nga urayan? Ta i-recheck ko no makawaya ak. Ay, anya lakit di mo tanda ito yung babae. Awag nga awag. Agsasaruno lang arodan ti message na kanyak. Sino na tayo? Kwa. Saan amabalin amaamuan nila kay ko ti may papan iti transaction mi iti dayja, Monica? Sino na ita, kunak? Ay, kwa. Ni Mari Elsie, Apay ka no? Anya ti masapol ni Mari Elsie? Ay, kwa. Kayat na ti umutang iti kwarta kanyak. Ngamjak kayat apautangan. Sungbatam ti awag na tay bagam asaan ka ngagpapautang. Saanon lakay? Dagulit daytoy ababae no ammom. Paritian niya na ita kwarta nga day ti sobre. Bakit? Para iti simbaan dayta lakay. Nagiti makmakan natengken prutas nga. Para matlang iti simbaan Nagadumot na daton na kita. Kasta talaga lakay. Ada kwartak. Kabaelak timangtad iti uray mano no kayat ko. Amumat adakkel ti ganan siyak iti talo a negosyo. Wala ngam kasla sinobramot nga minan. Mayat ti sobra lakay. Tapno adun tumat ti maawat tayo a bendisyon. Anya? Damat mangsapsapol kin ni Gretchen nga anak mo, Marilidia. Asinaw. Ay payday-jay. Nalipatak mo tintinagan na. Impakita lang nga binti anak ko. Nakita na kanaw ana i-post iti Facebook group. Ti rupa ti anak mo. Anya? No sa anak nga agbitaot. Marigatan ka nung amin amang kontak iti anak mo. Iso nga agpatpatulong iti dayjay a Facebook group. Nay, asino nga nga tadayta? Amang ano business partner na. Wano saan, amang ano buyer na. Kasaritak tuman ti anak ko. Ay nasa isaya at pay maray. Amang ano saan na pay anak kita dayjay a Facebook post. Anya ti kuna, Monica. Impos mo ti rupa ni Gretchen iti buy and sell groups iti lugar na. Barang ada makatulong kanyak, tatang. Ay, talaga ka di adi mo makontak. Saan nga rod, tatang? Kasano nga rodan nga idayta? 2 bulan nga agururayak iti refund. Ngam di mo tan agparik na kanyak. Barang adda ti makatulong kanyak, tapno makontak ko manan. Sa dino aya ti lugar da. Adayo tatang. Numapanak ijay, amangan numapukawakpay. No saan nakaakontaken? Amangan no saan na maisubli ti kwartam.
Dayjay laangan a Facebook group tinamnamak, tatang. Awanan, siyak matan ti madadaal ka dagiti buyers ko, nanang. Apay nga main, adi mo kuntakan dayjay a buyer mo. Kasano, kat dagulit ni Monica, saan ang makauray? Makisarita ka na sayaat kan kuha na ah. Makaparurod, saan laang mat nga isu ti buyer ko kat? Adapay dagiti nakatransak ko a 50,000, 100,000, kan 150,000 ti binayadan da, ngam sandak mat nga impost. Saan mo't siguro nga agpost iti kasjay? No awat basol mo kan kuha na. Day tangarod kat, nanang. Para 5,000 laang a refund na, di na matan mauray. Masapol nga i-post na ti rupak. Ay awan mo't da kasi iti caption na ah. Agpatpatulong laang mo't amang kontakan ka. Wana, ngam apektado matan ti negosyok iti kastangar aramiden na. Kay, nakasarita mo ti babae amang sapsapul kan ka. Saan pa'y tata? Nay, apay ngay. Maasarak nga rod kan kwa na. No apay nga min nagpost iti kasjay. Wen tanarigat nakakano ang makontak. Nasurok 2 bulanan nga agururay iti refund na. Para 5,000 laang ibabain nak. Pirjan na tinegosyo. Ha? Gapo iti kasjay nga inaramid na. Awanan. Magsikansel mo't dagiti buyer ko. Tamangan kanuno iskamerak. Saan lang aday tata? Apektado mo't laang ti daduma negosyo. Ay, basol mo matlaeng ah. Apay nga min adi mo sulbaran ti parikot iti nagbaitan yaw. Hagasem ngay. Nasurok 2 bulan a pinagururay mo mait. Ahay. Mabalin ka di nga i-delete mo dahil a post mo ah. Itaman laang manan a kinasarita na. Awanan. Malugin ti negosyo. Gapo iti inaramid mo. Nasurok namin a 2 bulanan nga agururayak iti update mo, madam. Kasano ko maamaitad ko ti 5,000 a refund mo? Katawanan buyer ko, ta magsi-cancel damatan. Nagturad ka mga min anang i-post iti rupak. Anya? Para 5,000 laang. Tapno ibagakkan ka. At dadagiti buyer ko, a 100,000 nga agpangato ti transaction mi. Ngam saandak nga impost. Sika laang man ti kasta. Ne, awan mo't dakas nga imbagak iti post ko, madam. Agpatpatulong akla ang amang kontakken ka, tadinak mo't tan replayan. Siyak tiin babain mo, itikas dyan nga inaramid mo. Apektado ti negosyo. Sana siyak ti kalkalabanam, takabailan ka nga idemanda. Adamat gayang budget mo amang idemanda kanyak. Ngam 5,000 laeng, marigatan ka pa'y amang isubli. Ay, anyan ti kasta, madam. Sige, kukwa mo ti 5,000. Donation kon para kan ka. Awanan kay tibain. Ay, natangsit mat dayjay a babae ah. Nakunayon tatang, siyak pa'y kano ti idemanda na. Ah, ada kwarta na pang demanda na. Ang 5,000 laang, di na may refund. Wan nga rod tatang. Ay, gas-gas matanday taalin niya, dagiti mananggundaway at taaw. Pudno launay day tanga imbagayo tatang. Agaramid da iti kalukwan, inton kwan, feeling biktimada. Aya po aya, napnapanan aya ti panunot, dagiti kakasta ak klase ti tao. Para 5,000 lang, ibabain nakit din. Laeng gayam kan kati 5,000 bakit? Apa nga min adi mo i-refund tapno malpasan? Idemandak to pa'y daya babae. Adda budget mo amang indimandakan kwa na, agparigat ka amang isubli ti 5,000 na kwarta na. Kalukwan mo't day tan abakit. Na, negosyo kanagan ko ti dinadaal na. Sikat tinang dadali tinagan mo kan tinigosyom. No inaramid mo kumati maiparbang, saan da ka kumasapulan na dya Facebook group. I-refund mo ti kwarta na, tapno malpasan ti saritaan. Anyan ti kastoy ang mapaspasamak kanyak, Diyos ko. Uray kanayon ka amang tad iti daton, no dakas mati aramid mo, no adalukluk kwam atao, awan lata.
Sana maragsakan ti Diyos kan ka. Ad-adda saan ka mabindisyonan. Bakit? Awan serbi, tidakkel agatad a donasyon mo iti simbaan. No sinasaor mo ti pagtataudan ti kwartam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Randy Castro. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay parang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 14. Tipigsa ti pakinakam ti tao nga agbiag, isot mang pakired kankwana no masakit. Ngam no mapukaw daytoy, mapukaw matan ti kakaisuna anamnama. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Friend, gumatang kan iti pagpapintas alako. Kakaisuna ang nakadanunak dito'y balayo. Ay na, pasensyakan. Ngam agur-urnungak iti aramatak nga agpa-opera. Anya? Amay, ada sakit mo? Adamin bukol ti breast ko. Ay sus, nasakit ka din day na? Tamasapol ang maoperan? Wan nga rod. Kat ko na ti doktor, adakkel ka nun ti bukol. Iso amasapol ang maikat. Kasta ka di? Ay na, nagrigat ti kakas na sakit. Wan nga rod, friend. Ngam masapol ang natibkerak amang sarangat iti day ti aparikot ko. Para iti anak ko. Ay friend, day ta ti rumbang. Kirad ti pakinakam. Nanang, saan ka di amabalin amaala iti agas day ta sakit mo? Tapno saan kayo kuman ama opera? Ay na, saan anak ko? May mayat ka no maikat ti bukol. Di yun tumot ngamin sinigod. Day tangarod ti kamalik anak. Binaybay ak. Idi sabalin ti mariknak. Dakkel gaya man ti bukol. Kasano nga rod itan, nanang? Rumbang lang asaan ta maawanan itinamnama anak. Sapay kuma, tagimbag ka. Masapul abuyugan ta iti kararag. Nanang, awan ti imposible. Nulakat pagayatan ti apo. Nakaumay kamot balasang ko. Adda ka di masapul mo. Umayak ko maumutang iti kwartayo, anti. Amangan ngamin no agkurang ti urnong ko. Anya ka di tigatangam, tako na mga agkurang ti urnong mo. Awan ti gatangak, anti. Aramatak ko maiji ospital. Asino ti na ospital? Imbaga ngamin ti doktor, amasapol ka no ang maoperaak, anti. Ay, maopera. Anya ka di ti sakit mo? Ada bukol iti breast ko, anti. Anya? Masapol ka no ang maikat ko na ti doktor. Ay, katuan Mala, ibagak ka ni uncle mo no sumangpalt balasang ko. Barang adama ituulong mikan ka akwarta. Adda ka din na utang mo, nanang. Nila ang anti tinadanon ko iti balayda. Ibaga na kanupay ka ni uncle inton sumangpet. Amangan no saan nakaapautangan ni Lolo. Imot ni Lolo. Barang no kayat na anak ko. Tasalon at mo tinakataya ditoy. Malagip ko ngamin. Idi umut-utang ka iti osarak para iti panagturpos ko iti elementarya. Di na kainikan. Barang no kayat na itanti agpautang. Amangan no ibaga na asaan ta makabayad. Padasan tala ang anak ko. No agpautang, di nasayaat. Ngam no saan? Aramida kon ti ultimo remedyo, anak. Ha? Anya ngay dayta? Maamuam to. Urayan tapay ti desisyon ni Angkal.
Mayat ka din ni Uncle nga agpautang. Ay, ladingitak balasan ko. Sa bali, ti panagpampanunot ni Uncle mo. Diyak maawatan no anya a klase ti panagrasrason na. Kasta ka di, auntie. O sige nga rod, tainaklaangan mga remedyo iti sa bali. Aguray ka basid balasan ko. Ited ko kan katimay sa asingsing ko. Nabayag nga induldulin ko. Ilakom ta isopay nga aramatam. Ha? Itad mo kanyak kunam, auntie? Wan balasan ko. Tulong ko kan ka. Saan nabali ta jak matus-usaran day singsing. Ilakom, makatulong kan ka dayta. Agyaman ak unay, auntie. Uray siya. Ilakok mat jamay sa nga ikaw ko. Tapno saan nga agkurang ti usarat iti ospital. Nasaya at no kasta, Andrea. Mrs., sakbay ang maoperaan ka. Agdalan ka pa iti laboratory test. Uwan, doktor. Nakasagana ak para iti anyaman ang maaramid. Madlaw ko, kat napigsa ti pakinakam mo. Kasta ti mayat, Mrs. Saan ka mabutang, uno ag nervyos. Agtalagak iti kabailan nyo, doktor. Kan ti kaasi ti Diyos. Wen, Mrs. Kasta ti mayat. Napigsa ti pakinakam, kan panagtalag iti Diyos. Kaya't ko ngamin ti agimbag para iti anak ko, doktor. Kaasi mat ti anak ko ang mapanawan no kas pangarigan. Awan gaya, Mrs. Awan ka di asawam? Nasapa ka na balo, doktor. Kasta gayam. Ang Mrs. Amin apasamak. Italak tayo latak ni Apo. Ti apo ti dakkel ataklin ko, doktor. Mapanak man mat iti ospital ta sarong karak man ni Andrea. Anya ko mati maitulong mo, ijay. Apay, doktor ka. Saan lang a doktor ti kasapulan ti may sa pasyente. Masapul na mat ti mang bisita ken kuana. Tapno saan mat a makarik na iti liday. Sika pay asali, ijay. Amom lagay no kayat na ti kaadam, ijay. Apay ko maasaan. Masakit ti sarong karak. Saan nakagaramid iti maday? Sayang la ti oras mo. Saan asayang ti oras no ipaay iti pada a tao? Madi iti napaidam, tapaidaman da kan tumet. Ay, awan la kasapula kadagita tattao. Imbag pa'y siyak, tasyak ti kasapulan da. Ha? Amumot gaya makasapulan da ka. Na. Apay nga ipaidam mo da ita daw-dawaten da kan ka. Amok nga rod, ngawan pagbayad da. Ne, si kamot ti masabat ko, John. Papanam? Inak gumatang iti ipagpagatang da nga agas. Kaano ang maoperaan ni nanang mo? Inton bigat ka no, nana. Di ka kumaagliday, balong. Madanagan ak ngamin, nana. Kasano no saan latang agimbag ni nanang ko. Di ka kumagpanunot iti kasta. Ad-adda-adakis ti mapasamak no saan ang maikat ti bukol. Sapay ko mga rod, tagbaligi da. Wan, dayta ti ikararag tayo. Kahit, ada na itulong mo iti ipapan mo di ospital. Kinumustak lahang muta, tanalpasan ti pan nakaopera na. Ay, nalpas nga rodan nga inoperada Tanda mo sakit na nga raw. Wen nga rod, kasi mat. Ay, agyaban ka. Tasaan asika tinaadaan iti sakit akas jay. Abugak adag iti sakit no masidag na kanya. Agkintayag ka kuma iti panaglablabos mo. Tapay. Agragsa ka kidi ata nagasatak ataaw. No nagasat ka ako naam. Di mo ka di maituret ti agparanaw. Na, apay, nagswerte mo dagitan at tao nga taparanodak idan. May mayat ti tumulong, ngam ti matultulungan. Makatultulong iti tao nga wa maipapay na kanya. Aha? Ay, unay kalakit din ayalakay. Siyak pa'y ti madanagan iti kasta pa nagsarsaritam. Kumusta ka, Mrs.? Kalpasan ti operasyon mo. Mayat matan, doktor. Nasaya at matan tiriknak. Nasayat no kasta. Naimbaglangan. Tanabaligi ti operasyon. Agyamanak, doktor.
Amok, nakatulong ti kinapigsa ti pakinakam mo. Kat makatulong dayta, iti imbag mo. Katagyaman akmat, doktor. Tanabaligi ti operasyon ko. Un misis, naikatan ti bukol. Kat namnamaek, amayatan ti pagbanagan na. Agyaman akman ng doktor. Katong palak amin abilin nyo kanyak. Tapno darasak nga umimbag. Kumusta kan, balasang ka? Mayat matan, auntie. Nabaligi ti operasyon. Agyaman tayo iti apo. Tanalasatam ti operasyon. Napigsa ngamin ti pakinakam ko, auntie. Kasapulan nak ngamin ti anak ko. Ay pudno day ta kunam. Sapay agmaymay sa lakat nga rod nga anak. Day tangarod ti ingkarkararag ko, auntie. Ubing pay unay ti anak ko. Nukas pangarigan ta nagbalin a kanseros ti bukol nga inikat na kanya. Awan ka din ti mariknam nga ut-ut. Awan mo tan, auntie. Kuna ti doktor nga agsubliak inton umay abulan. Ta-check upan nakto kanumanan. Kasta ka de. Sige nga rod. Inton mapan ka, kuyogan kan tao. Nagkapo ka man nga tan, ijayan ti kaan na kamamasakit. Nung makaakar siguro ti sakit na dinakaran kan. Amom ka di aga po iti kinasimpet kan namnaman na. Katawanan ti marikrik na anasakit. Kasta pa'y itaataad da agas. Minton nagangay. Agsubli mo laang. Ay, saan kumamot Kaasi mo ti anak na amapanawan na no kas bilang. Ay nauray ka sa no ti panangaasim no kadeng naan. Apay ada maaramidan. Ay, aguray ka man, Doro. Apay ka di akas ta ti panagsarsaritam. Anya nga ta no si kamo ti agsakit. No siyak ti agsakit. Apay ka asyanak na kita ibagbagam anak kakaasay. Nanang, anya ti kuna ti doktor. Mayat ti resulta ti panang-eksamin na kanyak anak ko. Awanan ti pagdanagan ta. Basta surutag amin abilin na. Kasta ka di, nanang. Ay na, agyaman nak. Wan anak, saan siguro nga ipalubos ti Diyos nga agmay-may saka. Nasaya ati apo kadata, nanang. Tadi na ta pinagsina. Wan anak ko, iso akanayon ta apagtalkan kan pangnamnamaan ti Diyos. Italagta ti amin kan kuana. Kumustan, Andrea? Kaslaawanan parikot iti salunat mo, Wan Mila, indaw-dawat ko asapay ko matagtultuloy ti salunat ko. Kan sapay ko takanayon anapig sa ti pakinakam ko. Wen makatulong kada tayo tipig sa ti pakinakam. Wen, kan nalabit asaan ko pa'y agasa ti sumina iti day ti abiyag, Mila. Nalabit ako na ti Diyos, nga agbiagak pa'y iti naunday para iti anak ko. Kantap na makapagserbi at matkankwana. Husto ka, friend. Iso nga ita, ad-adan nga agaramidak iti nasayaat, para iti pakaidaydayawan ti Diyos. Husto ka, agaramid tayo iti pakaidaydayawan ti Diyos. Taday ta ti pakaragsakan na. Nakasangpetan dito'y balay. Pagyamanan ta iti Diyos, ta saan agrabe ti sakit mo. Trangkaso la dayta. Ay, kunaklakit din no grabe ti sakit ko. Surutam ti bilin ti doktor kan ka. Wan bakit. Agyaman tayong pandak iti doktor. Lagi pa man ti imbagbagam ide. Ano umay ti sakit kan ka. Kat abugam ida. Anya ngay ita. Nabog mo ka di ti sakit. Ay, naglaing ka sumao. Ngam anya ngay ti langam ita. Agkakapsot ka. Aday niyag ko apres ko aprutas, Uncle Doro. Makapasaya at iti salunat. Sinarungkaran na, Andrea. Nga uray, saan kay day pinautangan iti kwarta, anayon ti pagpaupiram. Wen, Uncle. Saan nasakit tinakam mo kanyak? Saan, Uncle? Agyaman ano kasta. Katmangan kayo iti inyag ko aprutas, Uncle.
Makatulong day ta kada kayo. Manipod ita, kanayunan nyo timangan iti prutas. Katliklikan nyo dagiti rumbang adiyo kanan. Iti kasta, mailiklik kayo iti sakit. Kasta ti ar-aramidak, Uncle. Andrea, Agpapigsa kayo, Uncle. kunaklakit din no matayak. Kas iti kunan ni Antay, naskay napapigsa at ti pakinakam kaw. Tapno agbalinak anakirad. Kastamot ti inaramid ko idi, Uncle. Pigsa ti pakinakam ti kasapulan. Ay, agyaman iti isasarungkar mo kanyak, Andrea. Awan anyaman na, Uncle. Agpaimbag kayo. Pigsa ti pakinakam ti kasapulan ken kararag iti Dios. Tadayta ti tumulong kada tayo iti anyaman a sumangbay, aparikot iti biag tayo. Papagayam ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo? Dalan. Kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 14. Kat kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat ang mamagsinggalot anan-anay iti iso amin. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Awan manan di kwarta katangdan ko naglabananang. Inalaman di anak iyo. Kahit apay asyak ti pangibagaam. Nanang. Ken maysa, apay ko mga agreklamo ka, kat agtrab-trabaho madjay anak ko. Saan laeng asikat ti agtrab-trabaho? Agtrab-trabaho ngagpaiso ni Arman ije farm ni Tata Victor. Ngamawan matititod na kanya kakwarta. Ay, imposible. Kay kunamkit de, gastadura ka. Iso akanayon kayo amaawanan iti kwarta. Bagbagaan niyo kumamat di anak yun, nanang. Irresponsable a padre di pamilya. Mare Helen, adto iti utangam. Saan ka nga apuran ngagbayad? Bayadam tulatan into nadakwartam. Agyaman ak pare Harold. Aday gatang kun iti bagas mi. Ay, anyamat tanti kastoy abiyag mi nga gina. Sapay agis eskwela dagiti duwang anak ko. Sakit diya kunay makatrabaho. Tadwapay lang ang titawan ti buridak ko. Saan mat nga rod akayat ti katugangag tagaw awer. Tapno makatrabaho ako, ma. Ay, kaasi ka mat, Mare. Naimbag pa iti asawang pare. Tasaan nga agparparikot. Ngamin nasingpat ka. Ngam siya. Agparikutak no kasano amapakan ko dagiti anak ko iti mamitlo iti may sangal daw. Takasano. No adamat gada. Takawan mat nila kay ko. Ala, bayaman, tapadasak to akasarita nila kay mo, Mare. Barang saan nanto at tagidaksen, ti ibagak kan kuana. Unay kakat ngaminan, Helen. Ibantay mo kit din ti bagim iti awan serbina nga asawam. Man. Kita ang manday talangam. Bakbakatanan ti langam. Gapu ta kanayon anak ko nastarupam. Gapu iti parikot mo kanila kay mo. Manang, amangan no adda amom amabalin ko apagkwartaan nga oray adda ak dito'y balay. Isungarod nga inmayak. Tatulungan na kadag iti inyawid ko at trabaho. Isuro ka iti aramidam.
Tauray adda ka dito'y balayo, makatagad ka lata. Agyaman ak manang. Agaramid iti decoration. Kasta ti aramidam. Mabayadan ka iti per piece. Iso alalay nga muan. Sige manang, isurunak. Ta interesado ak. Ay, agyaman ak. Nakaturugan dagiti anak ko. Irugik mo ti trabaho nga ipapaaramid kanyak ni Manang Minda. Mayat da ito yan at trabaho. Makatigadak nga uray addaak dito'y balay. Elaine! Elaine! Ninuhat mo ti Rita! Adan ni Arman. Ay, Elaine! una yan. Mangrugi man ang tawanan bain abarta. Ay, agyaman ak. Nakaturog matlaang ti Bartak nga asawak. Diyos ko, danggum ka di ti asog ko. Tarigagayak tinaragsak a pamilya. Nga uray nakurapay lang ang ti adda pa nagbiag mi. Basta naragsak kami kuma. Asaan kumamat abartak kan babaero ti asawak. Takawan nakpay iti kwarta. Diyos ko, danggam ka di ti asog ko. Ikam ka di ni Arman iti makuna nga ayat. Ikanak iti kwarta, Helen. Inak agsapol iti panggadak. Namin anon ang nagkidaw ka iti kwarta kanyak. Tagsapol ka iti panggadam. Ngam aging gaita, awan met masapulam a panggadam. Takasanuma ngamin, nagpintas ti trabahom iti ayan ni Tata Victor. Ngam inikat da ka, gapu iti kinamamartek mo. Ikanak kadiwan no kayat mo ti makaraman iti tungpa. Nauma akon iti aramid mo, Arman. Iso anasaysaya at laangan no agsinata. Pumanaw kan dito'y balay. Anya? Papanawan nak dito'y mismo abalay ko? Pumanaw kan! Naragragsak ti biyag mi nga agiinan no awan ka. Sika ti pumanaw dito'y balay. Ado ti gastos ko dito'y ngam iti sika. Sige! Da kami ti pumanaw dito'y balay. Agsinatan! Sa dino ti papananyo nga agiina, Helen. Anya ti kayat asawon day tabag abitbit mo? Pumanaw kami nga agiinan, nanang. Isina kon ti anak yo. Tawan mat serserbi na padre di pamilya. Nagturad kan nga agsaw iti kasta? Pudno ti imbagak, nanang. Sige, ingkamin. Hay! Saan ka akayat amanugang? Iso sige, pumanaw kayon. Total, saan nakamutlaan nga ay ayatan ti anak ko? Anya? Saan nakaakailalaan ni Arman? Iso shoo! Panaw! Ay, kastamot ka na kayo. Anya ka diti maipaay ko, padre. Sumarsarungkar kami kadagiti babalay. Kaya't iti ilalabas mi dito'y nakita da ka. Iso nga inasit ganda ka, kabsat. Ay, anya ti ibagayo, padre. Umay mi kumusta ti spiritual life yo, kabsat. Adda ka di matlaang nga ad-adal yo, iti panakimismis sayo. Ngayon niya aplikaryo, iti biyag yo. Uwan, padre. Ta makimismisa akmat. Uwan, kabsat. Ragsak iti kaunggan ti intay masagrap, no kasta ti aramidan tayo. Kang runaan na, maragsakan ti Dios kada tayo. Ket at-adapay ti bendisyon nga ipaay na kada tayo. Bendisyon? Wen, kabsat. Akatala, itultuloy mo ti dumngag iti mensahe ti Dios. Kan ituloy mo ay aplikar iti biyag mo. Iti kasta, maragsakan ti Dios ken ka, ket bendisyonan na ka. Padre. Ket sapay la kuma taadda ayat ken ka, nga iso ti mamagsinggalot iti iso amin. Anya ngay dagita ar-aramidam, anak ko. Agar-aramidak iti dekorasyon, nanang. Kuna ni Manang Minda, napintas ka no tar-aramidak.
Kat pulos nga awan na reject kadagiti inaramid ko. Ila ko da kadida kita? Una nang, dito'y Pilipinas, kan iti daduma pa'y apagilyan. Kasta gayam. Naimbaglaangan taadda da iti ang trabaho. Uray kaskasano, at daigatang ko iti kasapulan dagiti anak ko, nanang. Katuon Ay, takasano mo't nga may irresponsable ti asawam. Sipod inmay kayo nga agiina dito'y balay. Di na kay pa'y sinarungkaran ti asawam. Idawdawat ko iti Diyos nga agbalbaliw ko man ni Arman, nanang. Day tatias asog ko iti Diyos. Ay, anak ko. Amo kapat ganti Diyos ti asog mo kankwana. Nga agpapan iti inana, agbalbaliw kumamutan. Ngamin, konsentidor kan kaapa na amin akakaaruba na. Harold, saan ka day aman nakimisa ka? Ha? Nana. Apay ka di? Ay damagak man, noan niya dagiti pagayatan ti Diyos, amasapul nga i-apply iti biyag tayo. Data ka di ti umay mo damagan. Iso nga imay ka, nana. Wen, amom ka day dagiti pagayatan ti Diyos. Iti day ta asalud sudyo, nana. Kasla diyo pa'y nastrak ti simbaan. Sipod ubing kayo. Ha? Kwa? Kastoy, nana. Ayatem ti padam a tao. Di ka manarsarita iti biag ti karubam. Ipatag mo ti manugang mo. Bagbagaam ti anak mo, tamamartag. Kat di ka makiap-apa iti karubam. Ha? Kan kang runaan na. Ingka makimisa iti Domingo. Tapno makasursuro kayo pa'y iti nasaya at abambanag nga i-apply yo iti biyagyo. Harold. Numaaramid yu dagita, nana. Naragsakan ti kaunggan nyo. Kan maragsakan ti Diyos kada kayo. Iti ababa asarita. Nasken nga adda ayat iti puso yu. Adto yan ti bayad ti inutang ko kan ka, pare Harold. Agiamanak iti Diyos, tanako ornungak iti pagbayad ko. Ay na, saan kumatkat at singsingiran? Ha? Wan, tulong kun kan ka. Igatang mo kit di, iti para kadagiti anak mo. Nang runa, kat di na ka matulungan ti asawam. Sigurado ka adi mo awatan, pare? Sangaribo da ito ya. Wan kun akmat. Saan abale? Tagsusweldo akmat. Isung addalat ta pagtaudan ti kwartami. Inukas na, agyaman ak nga rodunay, pare. Awan anyaman na, mare. Pare Arman, nasaya ata nakita ka dito'y parangan nyo. Kan nasaya at tasaan ka anabartek. Apay pare, anya ti bagam? Pare, saan mo ka di akailiw ti pamilyam? Ha? Bayam ida. Pimanaw da. Agsubli da, anong kayat da? Awan ka di ayat di tapusom, pare. Saan ka di atalagaan na patag ti pamilyam ken ka? Apay ka di apakibibiyangam ti biyag ko, Sipud baruta, aggayam tan, pare. Nasingad ta iti tunggal maysa. Amin aparikot ko idi. Sikati tumultulong kanyak. Ket kasta akmat kan ka. Anya ka di atalaga ti gagaram? Umay kalaang palagipan, pare. Anaragragsak ti biyag mo, no ipatag mo ti pamilyam. Binalbaliwan na kan anamay pinsan ti arak, pare. Anya? Aginumak maet, ngam saan akas kan ka, nga aginggat malipata mon ti lubong mo. Agbabae ka pa'y. Amom pare, malas day ta iti biyag. Ha? Pare, agbalbaliw kan para iti pamilyam. Liklika mon ti uminom iti arak. Tadadaelen na laeng ti salunat mo. Imayak dito simbaan, padre. Ket pagyamanak tanaranaan kayo. Anya ti may paay ko, kabsat.
Siyak, jay nakasarita yu idi, padre. Inasit gandak ide, jay paraangan may. Wen, malagip kan kabsat. Ket, kumusta kayon? Ay, nasaya at magpadre. Umayak la makisarsarita kada kayo. Maipapan kan ayat. Nasayat no kasta kabsat. Ay, amoyo ka de, padre. Saan ako na makiap-apa ka nagiti kakaarubak. Ngamin, nagbalbaliw ako. Nasayat no kasta kabsat. Ala, ituloy mo laeng. Tatinapud no apa nagbalbaliw, pasaya atin na tibiyag. Wen, padre. Ituloy mo ti agarami di tinasayaat, tapno bindisyonan na ka ti Diyos. Ti ayat kuma ti agari kan ka kabsat. Wen, padre. Arman, nangan ka ka din. Saan pa'y nanang? Awan mo't ngamin agluto iti kanak. Tapi nanawan dakmat ti pamilyak. Anak, anya nga ta nusukunem ti pamilyam. Ket baliwan nyo ti mangrugay. Husto mat tinakunan ni padre. No adda ayat iti kaunggan, natalina ay mat ti pagtaengan. Ha? Anak, anya nga ta no agsapul kan iti natalged apang gedam. Iti kasta, saan mo't nakakaase ti asawam? Hanggang bilibak kan kwa na. Tauray saan mo atulungan. Ngam nagagatlat ta. Nanang? Alan, anak ko. Agsapul ka iti panggedam. Tapno saan nga agbisin ti pamilyam. Kaasimat, dagiti anak yaw. At iti bayad tinalpas mo a dekorasyon, Helen. Ay na, agyaman manang. Addamanen igatang ko iti masapsapul mi. Katwan Mayat day to at trabaho manang. Ngamin, addaak lang dito balay. Ado ti malpas ko. Wan, ala, bayam. Takaaduwak to ti mangyag iti aramidam. Agyaman manang. No kumataawan aw-awer mo, agtrabaho ka kumamot iti pagtrabtrabahwak. Ngam ngay nga rod. Sana bali manang. Umdas matket diti matmat gadak nga uray addaak dito balay. Ala, anusam nga rod ading ko. Ay, saan nagpaemapan agla ko itatagi na naak diet. Nanang, mapanak biit ijay balay mi. Tainak alaan dagiti daddo maakawas dagiti ubing. Agsubli akmat la adagos. Pakibantayo pa ilaang ni baby Uwan, anak ko. Sa bagay, nasingpot day ta anak mo. Kan saan nga alikutag, iso asa anak ang mabanog amang bantay kan kwana. Wananang, sige nga rod, rumwarak biit. Adda ka gayam, Helen? Wan, umay ko alaan dagiti daddo maakawas dagiti ubing. Mabalin ka di nga agsubli kayon dito balay. Bakit? Addan panggadak. Insaraknak ni Pari Harold iti kumpanya nga ayan na. Kasta ka di? Nagsaya atin nga. Driver ak ijay. Kwa? Agsubli kayon dito balay. Bakit? Ikarik. Agbalbaliw akon. Ikarik matayin nga agbalin anatalina iti pagtaengan tayo. Arman. Wen bakit? Nagbalbaliw akon. Isong ikan na kumapa iti gundaway amang ipanaknak iti panagbalbaliw ko. Agyaman ak iti Diyos. Tanagbalbaliw kan, Arman. Agyaman akmat iti Diyos. Tainik kanak iti ayat iti kaunggak. Gapo iti dayta. Nakaamirisak ket nagbalbaliwak. Ti ayat, ti kang runaan iti amin. No adda ayat, iti agasawa, natalina ay mat ti pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag.
Insurat kan iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Isayas, Kapitulo 49, versikulo 15. Malipatan kadi ti babae ti maladaga na, apas pasuswan na iti barokong na. Iso asaan na akaasyan timpas ngay na nga anak na. 1. Mabalin a malipatan da, ngam saan kayon to a malipatan. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Anya ti kunam, Rachel, ituloy mo ti panagadal mo? Wananang, narigat ti kastoy abiyag. Narigat ti makitagtagad laang. Apay, at nanamnamaam magastusam? Tulungan na kumananang. Amumot ang makitagtagad aklaang. Saan nga umdas ti tangdan ko apagadal mo? Iso di mo nipilit ti agadal. Anya? Ay agsapol ka kidi iti trabahom. Di ka agbalin nga agraraman a makaadal. Angam. Ay pangaasim man, Rachel. Bigbigatin nakman ako nakon. Talaga ka di nga awan bibiyang yu kanyak nga anak yu. Ay pumanaw ka ni ti sangwanak. Di nakdramaan akasta ko nakmanan. Anak ko, sa dinaw ti ayan ni Rachel. Ay, jakam mo, tatang. Ay awagam ti anak mo. Amuam no sa dinaw tinagturturungan na. Ay awan load ko. Di ka di madanagan para iti anak mo. Ay saan ko akontrolado day jay a tao? Ay marikar anak ko. Kasyam kumamat ati anak mo. Saan nasaya at abaybay am ni Rachel. Laglagi pa ababae ti anak mo. Kasano no adadakas ang mapasamak kan kwa na. Adamoten kan kwa na ano ipalubos na ama isagmak. Sika ti inana. Sika kuma ti numero unaw amang protektakan kwa na. Ay pangasiyo man tatang. Nasakit tilapayag ko ang makangkang itikasta nga ibagbagayo. Hawak ko ang bit, hawak ko ang bit, huwag mong bibitawan. Ay, sikan gayam dayta. Apong. Ay, sa dinaw tinakin inumamaya. Apay anak kainom ka simang paet. Di talang tinaginuman mi, apong. Sa dinaw adita. Iti, ayanda, iburi agayam ko. Kadwa mi dagiti barkada. Naginom kami, apong. Ado kami. Ay, naapaw. Panagkunam ka day, kahit nasaya ati kastang araramidam. Sana kumataan na bartak, apong. Nakainumak laang. Sana may parbang ti kastang aramay dapaw. Nang runa pa kat babae ka. Agsarita tayo tulangan nitong bigat, apong. Kaya't kunti agina na. Agsarita tama na paok. Pasensya kayon, nga mada na patag-alakad ko ita, apong. Sa dino manan. Ada pa panan mi kadagiti barkada. Ay, saan ka matasikod akasta, paok? Sa baliitan, apong. Anya? Sumurot ak kadakwada, tawan mat na ang aramidak dito'y balay. Adyak kayat nga ipupok ti bagik dito'y. Tad-adda ama istresa. Amaw ka masaksaktan ka iti panagsasaw ti inamken ka. Ngam saan mo kumadadaalan ti biyag mo, apaw? Sipod pa'y idikat kastan ni nanang. Awan sir-serbik nga anak iti imatang na. Naragragsak ti biyag ko. No da ivory agagayam ko ti kadwak, apong. At least ijay,
Maawatan da ti marikrik na. Anya ti kunam, Ivory? Agtalaw kami ka ni Eden. Anya? Sa dino nga iti papanan nyo? Agpasyudad kami. Ngam di mo ko maibagbagay iti sa bali, ha? Sikreto tayo laeng. No kaya't mo ti sumurot, mabalin matlata. Sumurot aksamat nga agpaiso kada kayo. No kasta nga rod, agsasabat tayon to ije paradaan inton bigat. Anya nga oras? Alas 4 iti parbangon. Ag first trip tayo. O sige. Mga laka iti badom, ha? Ada ka di pag naadan tayo, ijay? Awan pay, ngam agsapol tayo, ah? Adumat ti mabalin ang maabangan ijay syudad. Ay, makabanog lagi din ti biyag akastoy, aya. Marikar! Marikar, anak ko! Adak dito, itatang. Apay ka di, aya. Ay na, anak ko. Nagtalaw sa amot ti apawk. Nagtalaw ni Rachel kunayo. Sa dino kumamot nga iti papanan na. Awan matanda iti gamit na iti cabinet. Ay natatang, bayaan nyo no agtalaw. Desisyon na dayta. Anya, kastalaang ti sumbat mo. Di ka madanagan. Awan tinang ibagakan kwa na nga aramidan na ti kasta. No iso mo ti pagragsakan na, o di adakan kwa na dayta. Awan ka asim iti anak mo. Ay malas dayjay nga ubing iti biyag ko, tatang. Anya, nalabas ka nga agsasaw, Marikar. Kaano nga tangag sweldo tayo? Ay na, wala nga aldaw ang nagtrabaho tayo dito, Rachel. Kasapulak nga minan ti kwarta. Naibusin ti extra money. Tinaybaga dagiti pada tayong agtrabaho dito, kat dakkel kano ti masweldo tayo. No, nadiskarte tayo. Anyat kayat mo asawan? No ado ti customer tayo, ado mati kwarta tayo. Kita am ti lalaki ang nakatugaw iti asidag ni Eden. Ha? Apay day jay? Itay pa'y akit kitaan na ka. Panagkunak kat kursonada na ka. Anya? No siya tisi ka, umasidagak kan kwa na. Sigurado nga ado ti kwarta day jay. Hello? Asino day toy? Siyak daytoy, apaok. Number ni Nanang Bekang daytoy. Adda at dito'y balay dayta. Apay nga imawag kayo pay laeng. Madanagan ak nga roden kan ka, apaok. Makalawas nasaan ka nagawawid. Nasayati ka sa saad ko, iti ayan ko itaapong. Sa dino nga min ayati ayan mo itapaok. Saanen ama sapul ama amuan niyo? Dida kon sapulan, takabaala akong tibagik. Ada pagtrabahuan mi ditoy. Iso asigurado sa anak nga agbisin. Pang-asim ko maapaok. Agawid ka kumaan. Sana mabalin apong. No agawid ak dita, sigurado nga dumanan ti may baga ni nanang. May mayat ditoy. Natal na ti biyag ko. Awan mangagkwa na sa sakit abalikas. Nakita din nyawat ni Madam Akwartakan ka. Ha? Apay akas jay. Dakdakkel ti sweldo, ngam ti sweldo. Ni, Jack mo, Ivory. Sa urumat ni Madam. Saan na pagpapadaan ti itad na sweldo? Ni Madam Latan ti kasaritam. Tano siya, awan amok, Ivory. Sa bagay. Ado ngamin ti customer mo. Ha? Agsisinukat dagiti lalaki. Iso siguro a paborito na ka ni Madam. Agpapada tayo laang mat. Wan, ngam no para kanyak. Di ka man naging dadalos. Tagpapada tayo kunakmanan. Kat no ada reklamo iti sweldo tayo. Ni Madam ti pangibagaam. Saan asyak ti apaam, ta saan asyak ti agdisdesisyon. Anya ti kayat asawan da ito'y Ivory. Siya kung tinangimpake kadagiti gamit mo. Anya?
Ag-apply mat ni Trina agayam ko iti pagtrabahuan tayo. Kat dito'y nga agnaed. Saan tayo nga umanay dito'y? Iso anas kan apumanaw kan. Apay asyak ti papanawam. Di ka nagreklamo? Nalipatam samot asyak ti nakisarsarita iti akin ko kwa iti daytoy abalay. Adda karbangak nga agdesisyon, Rachel. Anya lakit ti kasto yan nagbambanagan ti biyag ko, Diyos ko. Saan kayo kadipe analpas, madam? Adapay matkit di 30 minutes, madam. Alas 10 ti rabii amang rikap ti coffee shop. Kasta ka di. Pasensya kan. Saan ko nabasa ti karatula? Okay lang. Adapay mat oras. Ay, nukit kitaan ka. Kasla da parikot mo. Awan Okay aklaang. Oy! Madlaw ko kadagiti matayo analiday kayo. Sigakit di mat. Adala pang panunutan. Ay na, no ada parikot mo. Dumngagak. Ala, dumngagak, madam. Dinak man awagan iti madam. Sanak anayruam. Madam, kunak, ta customer kayo. No saan ang agbidot, ket maikatlo dayto yan nga imay kayo dito yung coffee shop. Kaya't ko lang tagistambay dito ay. Ay, kunak tumet. Kasapulan nyo ti kasarsarita. Ited ko lang ti Facebook account ko. I-message na ton. Hello, Ivory? Ano ti planong ita? Agtrabaho ka kadipay? When masaanan? Saanan, Ivory? Siguro. Adamat tan sugar dadim dita. Sana pud no dayta. Makamu ka man langan. Ibaga kon iti boss tayo nga awanan ti planong nga agtrabaho pay ditoy. Bye! Tulungan nak, Diyos ko. Tulungan nak. Tapno maornos ko ti biyag ko. Sana kastoy ang biyag. Tinar arapaap ko. Apay nga itaka lang manan nga imay dito ay Rachel. Kasapulak ti tulong mo. Itay alas 5 pa'y ko mga umayak dito eh. Ngam adumat ngamin ti customer yu itay. Ha? Awan ngaminan pagtrabahwak. Ay na, kat no imbagam kanyak amang opisina ka. Kinapudno na. Nagulbudak laang kan ka. Anya? Agtrab-trabahwak iti maysa nga inuman dito'y syudad. Ngamdyakon kayat ti agsubli ijay. Kaputa saan laang nga arak ti ilakla ko mi. Ay, di nakman rabakan iti kasta. Pudno ti bagbagakan ka. Sikapay laang tinang ibagaak. Tawan mat daddo maapang ibagaak. Dagiti nga dadakkel mo. Single mom ti inak. Ngam, awanan bibiyang dayjay kanya. Mabalin mo't nga trabaho ka dito yung coffee shop ko. Minimum lang at isweldo akabaalak nga itud, girl. Okay lang ang kanyak, Miko. May mayatan dayta. Ngam ti agsubliak iti sigod ang nagtrabaho. Apong, ada akon. Sinaw tabalasa nga kadwa mapaok. Ni Rachel, apong, gayam ko. Kaya't nakano ti agpasyar dito balay. Naimbag nga aldaw yu, tata. Kunak nunubyam. Ay naimbag nga aldaw mo met nakaw. Ay na ni apong mat. Saan akas ka ni Rachel ti kayat ko? Amuyo dayta. Muinan. Ala, umay kayo tagkapitayaw. Kasta, saan ka ataga dito, basang? Dayo aklang dito'y tata. Dagiti dadakkel mong hay. Awanan bibiyang da kanyak. Anya? Saan ko nga am mo ti amak? Timat inak. Awan bibiyang na dayjay kanyak. Sipod ubingak. Kanayon na nga ibaga nga awan serbik. Iso na pilitan ak asimurot itigayam ko dito'y syudad. Gayem mau.
Kahit ayan na ngay mait. Adalata iti sigod ang nagtrabahuan mi, tata. Ijay, Ay, kwa, tata. kaya di mo ibaga. Kinapudno na. Nagtrabaho ak iti maysa nga inuman dito'y syudad. Ngam iti saan kami ang nagkinaawatan iti gayem ko. Nagdesisyon na kapumanawan ijay. Ano ti mabalin na pagtrabahuan dito'y basang. Apay nga inuman pa'y laang. Gaputa iso ti kalakaan ang mabalin mi apag-applyan, tata. Agpada kay laki ni gayem mo amikaw. Pinanawan mo ilati inana. Ang kita ita. Dakil tinagbaliwan na. Kanayon pa yan na makimismisa. Naibaga na nga rod kanyak, tata. No awan aramidem intun bigat. Intay to makimisa. Wala, tata. Kayat ko launay. Nabayag matan idinaudi ang nakimisa ak. Talo at awanan asaan ang nagpakpakita ni Rachel kada tayo tatang. Hindi pa asang kaibagakan ka akong takam ti anak mo. Hangam di mo matngamin kayat. Takaguram launay, nga uray awan matbasol nakan ka. Panagkunayo nga tatatang. Saan nga taan nagsukat ni Rachel iti cellphone number na? Ipadas mo nga awagan na. Kasanon, no kaguran ak nga aging gaita tatang. Saan mo amaamuan ti sungbat iti saludsud mo? No saan mo nga ipadas anak kaw? No pudno man ang gumurgurakan ka. Sika ti agpakumbaba. Ta sika ti ayan ti bidot anak kaw. Asino ti mawag? Ni Nanang. Ay! Inawagan na ka ni mader mo, ah? Wen, italaang manan. Anyang itimbaga na kang ka? Agawid ak ka no. Takailiw na kon. Ay na! Nagasat ka lata, no kasta. Apay mo tanay bagam ti kasta. Wala, tanalagip na kapailang ti inam. Inawagan na ka, kalpasan ti mano atawan. Siyak ngay! Kasladyak kayat ti agawid. Ay na, apay ko ma. Agawid ka kit di. Di ka madanagan. Tano agsubli ka ditoy. Mabalin mo lata ti agtrabaho iti coffee shop ko. Saan ka di ana ibagam kanya nga agornong ka tag negosyo ka mat? Wala, Ay naagawid ka kit din. Anya ti amuta yun. Amangan no nakaamiris ang ti inam. Ay na, di mo matimbagbaga nga agawit kagayam itapaw. Kumusta kayon, apong? Nasaya at aklatamait. Sika nga'y. Oray siyak, apong. Ado ti rigat ang nagdaldalanak. Ngam kaasi ti apo. Nasayat matanti ka sa saad ko ita. Puno ka day tinadamag may. Nga inuman ti pagtrab-trabahwam. Kinada ka no pahite. Saanan ita, apong? Pimanaw akon. Tasaan laang nga arak tilaklako da ijay. Puno ka day apaw. Wen, apong. Agtrab-trabaho ak iti coffee shop ni Miko agayim ko ita. Agur-urnungak. Taipadas ko matiag negosyo. Rachel, anak. Nanang, Agyaman ang kanagawid kamtlaang. imayak ta sarungkaran kay laeng. Sanak ngagbayag ditoy. Tado pa'y ti planok para iti biyag ko. Wan, amok day ta anak ko. Saan ka alapdan? Tamok aparamot iti pagsaya atam day ta. Bakante ti may isang istol iti batog tayo, Rachel. Aya, Yes! Pumanaw ka no ti sigod nga agab-abang ta agab-bruden. Kasaritam ti akin kukwa ta abangam. uwan man nga agpaiso. No kurang ti puunam, adaam mo ka mabalin na pagutangan ta. Saanan? Adamat basit urnong ko. Panagkunak, umdasan day jay. No anya ti adda, iso ti anusak. Flang!
No agklik ti negosyo ang napanunot mo. Dumakal ati po unam. Kumusta ti sales mo? Okay laang, mat friend. Adala tamat gumatgatang. Ay, nasaya at ano kasta? Sapay la ko mata tuloy-tuloy. Tapno makaurnungak mat iti para iti bagik. Kastoy gayam tirik na. No legal kan nadalos ti trabaho. Natal na ti panunot. Tawan ti pagbutbut ngan kan pagdanagan tayo. Pagyamanan tayo dayta iti Diyos. Ngamin, sana tayo abinaybayan. Pudno launay tinako ng Miko. Ne, adan samot customer mo. Aywan. Ay ala, panawan ka my friendly. Ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Adda ni Mina ijay. Amang ano ado ti order. Ket, ay na marigatan. Agtalag ka iti Diyos iti amin a panawan. Nudumtang ti aldaw amariknam ti panakailaksid, di ka mapukawan iti namnama, taada ti Diyos, amang salaknibkan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami, iti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.